Nyob zoo tag nrho na cov phooj ywg na, hnub no kuv los ntsib nej qhov video ntawm no kuv hais mus teb lus rau cov tib neeg uas tau sau ntawv tuaj thuam na. Kuv tshooj YouTube kuv tso ob zaj video kws yog cov ntseeg ntiab dab no na. Yog li ntawd, peb cov uas peb xwb comment sau ntawv tuaj rau ntawm kuv qhov video uas ntiab dab ntawd na, ces peb muaj ib txhia ces thuam hais tias peb vwm li ub li no lossis peb ua mov vim lossis peb dag li ub li no. Qhov no kuv hais rau nej na, kuv yuav los teb nej na. Kuv teb rau cov uas sau ntawv tuaj thuam kuv, hab thuam cov ntseeg na. Qhov no kuv teb tsoom os, tsis yog tias thuam kuv xwb, kuv hais tseeb tseeb hais tias yog thuam cov ntseeg no na, vim kuv yog tus ntseeg mas. Nej thuam li ntawd kuv tsis txaus siab rau nej na. Kuv hais rau nej paub os, nej yuav ua hauj lwm dab tsi nej ua nej xwb na, tsis tas nej yuav los txob los thuam peb npaum li ntawd na. Peb yuav ntseeg li cas los peb kuj muaj peb txoj kev ntseeg na, nej kuj muaj nej txoj kev ntseeg na, kuv tsis tau thuam nej na, kuv tsis tau thuam leej twg os. Kuv pom cov tsis ntseeg mas thuam cov ntseeg heev kawg nkaus li na, mas hnub no kuv thiaj sawv los hais na. Yog tias kuv tsis los hais na, nej yuav hais tias peb cov ntseeg mas ruam li nej hais thiab vwm li nej hais tiag, es thiaj li tsis muaj cuab kav sawv los teb nej ib qho li. Ces kuv thiaj hais nej na, cov phooj ywg na, kuv tsis txob tsis thuam nej leej twg na. Leej twg ntseeg kev cai dab, kev cai Vajtswv, kev cai hauj sam dab tsi kuv tsis quav ntsej nej na, kuv tsis khes txog nej na. Nyias mus ntseeg qhov twg pab tau nyias tus kheej ces nyias mus ntseeg xwb na. Kuv hais rau nej na, ib txhia phooj ywg peb xwb sau ntawv tuaj cem cov ntseeg ua tag zaj tag zog li xwb na. Ntiaj teb no na, luag yeej ntseeg luag coob kawg nkaus na. Luag teb chaws Meskas, teb chaws Fab Kis, teb chaws txhua qhov luag puav leej muaj cov ntseeg na. Tsis yog tias kuv tib tug no ntseeg na lossis yog peb ntseeg tsawg na. Thoob qab ntuj no luag ntseeg coob kawg nkaus lawm na. Nej tseem xwb niaj hnub thuam dab tsi? Nej tseem tias peb yog cov npab cov vwm li ub li no na. Kuv hais rau nej tias peb tsis npab tsis vwm na, nej thiaj yog cov npab cov vwm ne. Nej lub hlwb no na khiav tsis zoo lawm, mas nej thiaj li raug tus dab vwm uas saum YouTube no ces nej thiaj li sau ntawv tuaj thuam li ub li no na. Muab hais los kuj xav luag kawg thiab tab sis kuv hais qhov tseem ceeb xwb, nej thiaj yog cov vwm nej thiaj sau ntawv tuaj thuam xwb. Luag cov neeg txawj ntse na, luag thov kev pab ces luag thov kev pab xwb, luag tsis thuam luag na. Koj pom tus no txawm ua video zoo thiab tsis zoo los tsis thuam na. Kuv mas kuv tsis thuam leej twg na. Luag txawm ua qhov video txawm tsis zoo li los kuv mus saib ces kuv sau ntawv mus kuv tsuas sau tias zoo kawg no xwb. Kuv tsis thuam nws, kuv txhawb nqa txhua tus na. Tab sis ib txhia mas nws pheej rhuav tag zaj tag zog xwb na. Peb Hmoob lub neej zoo li no peb phem npaum no peb thiaj tsis muaj teb muaj chaw ntag cov kwv tij. Hnub no kuv los hais zoo nkaus hais ob peb qho tab sis qhov tseem ceeb ces yog qhov ntawd xwb. Peb cov phooj ywg peb comment li ub li no tuaj rau kuv, tias peb cov ntseeg mas yuav npab yuav vwm li ub li no, ua movie ua si. Kuv hais rau nej tias tsis yog peb ua movie, tsis yog peb npab, tsis yog peb vwm, nej thiaj yog cov npab cov vwm xwb na. Luag tus paub cai luag yeej tsis hais tej lus zoo li nej hais ko na. Tab sis kuv tsis txaus siab rau nej na, nej niaj hnub tuaj comment li ntawd na. Yog koj ib tug tib neeg, koj ntseeg yam twg koj ntseeg koj xwb. Kuv hais rau peb hais tias qhov kev ntseeg no luag yeej muaj luag txoj kev ntseeg ruaj ntawm luag lawm luag thiaj ntseeg na. Kuv hais rau nej tias kuv kuj yog ib tug ntseeg thiab, kuv nyob xeev Xeev Las na. Kuv pom tau hais tias nej thuam cov ntseeg coob kawg nkaus lawm os, tsis yog nej thuam kuv ib leeg na. Nej pom peb cov video peb cov ntseeg tso ntau ntau ne, peb tso cov lawv ntiab dab ne, lawv thov Vajtswv ntawd ne, dab los nkag rau tej tug tib neeg ne, tib neeg ntawd hais lus li ntawd thov Vajtswv xwb. Es nej hais tias peb ua movie peb vwm, nej cov neeg ko Nej puas txawj vwm mas? Ntshai tsam ib hnub twg nej vwm es tsis muaj leej twg los pab nej, tsis muaj twg kho nej tus dab vwm ces nej ho yuav tuag mus xwb os. Hais rau nej os, kuv hais rau nej tias nej yog cov neeg uas tseem ceeb paub tab paub cai tiag, tsis hais li nej hais ko na. Cov neeg hais li ko hab cov neeg txob thuam li ko, me nyuam yaus tus cai xwb na. Me nyuam yaus tseem paub cai ntsis nej thiab mas. Nej yog cov neeg, nej mus coj li ko na. Ntshai tsam ib hnub twg muaj ib qho twg nej npab nej vwm es ho tsis muaj tus los hais, tsis muaj tus los pab nej quav ntsej nej xwb os. Kuv hais rau nej os, peb cov ntseeg no peb tsis tau npab tsis tau vwm na. Peb ua qhov twg peb ua yog kev yog cai na, peb tsis tau quab yuam leej twg na. Hais rau nej paub na, nej haj yog cov quab yuam ntag na, nej yog cov phem kawg nkaus ntag na. Ces nej tseem tuaj thuam cov ntseeg rau saum YouTube no thiab. Kuv saib nej cov ntawv na, hauv lawv cov uas peb cov ntseeg no lawv tso rau cov tej tus ntiab dab ntawd xwb na. Tsis tas yuav taub qaug nej npaum twg mas kwv tij, ua cas nej yuav mus txob mus thuam tag npaum li ntawd? Kuv hais rau nej na, txij hnub no mus na, yog tias nej txob nej thuam ces kuv muab hais kiag hais tias nej yog cov neeg ruam kawg nkaus, nej tsis paub tab tsis paub cai, thiab nej raug tus dab vwm lawm es nej tau tus dab vwm uas nyiam thuam luag hab. Nej tau tus dab vwm ntawd lawm ces nej lub hlwb khiav tsis zoo ces nej npab nej vwm nej mus thuam lwm tus xwb, nej tsis muaj ib tes hauj lwm zoo nrog luag ua na. Kuv hais rau nej hais tias tiam 21 no kev txawj kev ntse muaj lawm. Leej twg yuav ntseeg qhov twg los ntseeg xwb, leej twg yuav ua li cas los xij nyob ntawm luag. Koj nyiam nyiam mus pe pob zeb pob ntoo pob cav tom tej los kuv tsis quav ntsej txog nej na. Kuv tsuas paub hais tias kuv ntseeg kuv txoj kev ntseeg ces kuv ntseeg xwb. Koj ntseeg txoj kev cai twg los kuv tsis thuam koj, koj hab kuv peb ua kwv tij xwb na. Kuv tsis tau thuam leej twg na. Hnub no cov phooj ywg hais no kuv thiaj li teb lawv xwb. Kuv yuav los tso rau qhov video uas peb mus saib cov tib neeg sau ntawv tuaj thuam kuv no na. Tsis yog thuam kuv tab sis mas thuam cov ntseeg Vajtswv no los mas muab hais meej kiag lub ntsiab li ntawd na. Peb cov peb xwj nyiam thuam lwm tus no, kuv tso rau peb cov kwv tij sawv daws tau saib ua ke na. Yog tias kuv hais rau peb cov ntseeg thiab na, leej twg muaj cuab kav hab sawv khov kho, peb pom tau tias luag saib tsis taus peb lawm peb hais, ces peb kav tsij sawv los hais na. Peb tsis txhob cia luag caij tsuj peb zoo nkaus yam peb yog cov neeg uas muaj txim rau luag, peb yog cov txhaum tag rau luag xwb na. Kuv hais rau peb na, ntawm no kuv hais rau cov ntseeg os, peb pom luag saib tsis taus peb lawm peb yuav tsum sawv los hais hab na. Muaj kev muaj cai nyob ntawd na, tsis yog tias peb yuav nyob twj ywm rau luag tsuj, tsis yog li ntawd na. Vajtswv txoj lus yeej qhia tseeb kawg nkaus, tab sis mas peb yuav tsum tsis txhob cia luag caij tsuj peb thiab na. Cov kwv tij, hnub no kuv tso rau peb saib na, peb los saib cov neeg uas sau ntawv tuaj thuam kuv zaj video no hais tias, lossis thuam cov ntseeg hais tias peb ua movie peb npab peb vwm no na. Kuv tso peb saib qhov no na. Na cov phooj ywg na, kuv coj peb los saib cov tib neeg uas sau ntawv tuaj thuam kuv na. Ntawm no na. Peb los saib no na, kuv tso ob qho video ntiab dab no xwb na. Cas yuav khib nej luaj li hab. Kuv hais rau nej na, tsis tas nej yuav khib khib peb li os. Peb ntseeg peb na, peb tsis tau cas rau nej na. Nej puas paub tias cov ntseeg coob kawg nkaus lawm no, nej yuav mus hais lus txob thuam tus ub tus no luaj li. Kuv coj nej los saib cov tib neeg uas sau ntawv tuaj hais no na. Yog tias lawv tsis sau ntawv ces kuv yeej tsis hais thiab, tab sis lawv sau ntawv ntau dhau lawm na kuv thiaj hais na. Tus hauv qab hlo no ces tej zaum nws kuj yog Hmoob thiab, nws sau li no kuv tsis quav ntsej nws, tab sis mas lub no na, lub channel uas nej pom ntawm no na, nws tias thov qhuas tus me ntxhais no, kuv tsis khes nws na, nws kuj thuam kawg nkaus thiab. Qhov no yog ib qho peb pom tau na, kuv tsuas muab xav kua rau nej saib xwb na, kuv tsis yuav ua ntev ntev na. Lub ntawm no ne, Meej Yaj, Meej Yaj dab tsi no na, kuv tsis paub nws na, tab sis mas nws lub keem kuj zoo li no xwb sav, ib tug neeg đăng ký xwb sav, ces nws ho mus txob thuam tag npaum li no li thiab. No ne hais tias Hmoob Nyab Laj nej vwm li no. Kuv hais rau nej tias peb tsis yog vwm os, nej haj yog cov vwm ntag na. Nej tsis muaj hauj lwm ua nej thiaj li muaj sij hawm sau ntawv tuaj thuam lwm tus li ub li no na. Nej cov sij hawm uas nej sau tuaj thuam no yog nej muab ua tib zoo ua nej kom luag pab nej ces nej twb tau kev pab ntawm luag, nej twb tau zoo na. Tsis tas nej yuav muaj nkim sij hawm na. Lub kênh uas Zawm Teem na, nws kuj comment tuaj thiab tias peb txawj ntiab dab li ub li no. Qhov no tsis yog peb txawj na, peb siv Vajtswv lub hwj chim xwb, peb yog cov ntseeg Vajtswv ces peb siv Vajtswv lub hwj chim los pab peb xwb na, peb tsis tau siv leej twg lub hwj chim os, peb tsis tau rhuav leej twg, peb tsis tau rhuav Vajtswv na. Hais rau nej paub os. Lub uas Chaw Nco, lub channel uas Chaw Nco no nws kuj sau tuaj tias nej dag dhau lawm, tsis muaj ib tug neeg yuav ntiab tau dab. Yog peb yeej ntiab tsis tau tiag, tab sis peb siv Vajtswv los pab peb xwb, ho tsis yog peb lub peev xwm ua na. Hais rau koj paub os, phooj ywg Chaw Nco, koj lub kênh no na, koj pom kuv qhov video no ho koj to taub na. Tsis yog peb txawj na, peb yeej tsis txawj, peb ua tsis tau ib yam dab tsi na, peb tsuas vam khom Vajtswv pab peb xwb na. Ib yam nej cov ua neeb los nej kuj cia siab tias nej ua neeb ces kuj zoo hab. Peb ntseeg Vajtswv los kuj li ntawd hab xwb. Ces nej yuav thuam peb tias peb vwm li ub li no, thiab cov phooj ywg los tseem sau ntawv tuaj hais tias yog peb ua movie li ub li no. Kuv hais rau nej tias tsis yog peb ua movie na. No nws tsuas yog ib qho no kuv thiaj li hais xwb na. Yog nej tsis sau ntawv tuaj cem tuaj thuam ces kuv yeej tsis ua qhov video no rau sawv daws saib li na. Cov ntseeg los kuj sau tuaj, cov tsis ntseeg los kuj sau tuaj na. Lub no Pov Vaj no ne, tias vwm. Kuv mus saib nws lub kênh saib zoo cas nws ho cem luaj. Peb tsis tau vwm os kwv tij Hmoob os, hais rau nej paub na. Nej vwm ces nej vwm nej xwb os. No na, peb los saib lub saum no na, tus Zoov Muas Thaj channel saum no na. Yexus tsis yog ntiab li ko no, nws sau tuaj kuv hais tsawg tsawg xwb ne. Tab sis mas kuv tsis paub nws nyob pawg ntseeg twg hab nws nyob lub koom haum twg na, los nws ntseeg los tsis ntseeg na, kuv tsis khes txog nws na. Yog li kuv hais rau peb tias, yog peb yuav khwv noj khwv haus, peb yuav khwv noj khwv haus saum YouTube no ces peb ua tib zoo ua xwb, peb tsis tas thuam lwm tus na, rau siab ua peb lub luag hauj lwm xwb na. Nej tuaj thuam lwm tus li ub li no kuv xav hais tias nej yuav nyob tsis tau ntev na. Kuv hais rau nej paub, cov neeg uas nyiam thuam cov no na, lub saum no twb vwm ua li ub li no. Nej tsis txhob vwm vwm os kwv tij Hmoob, lub no peb mus saib saib nws puas muaj video dab tsi nws ho thuam thiab. Nws tej video zoo li no xwb, tshuab qeej tej xwb sav, cas nws ho mus thuam peb no na. No na, tus uas Yig Tseej dab tsi no, tsis paub tias tus no na nws sau tuaj hais tias kuv twb nyob lub teb chaws Amelikas, twb tsis ntseeg Vajtswv npaum li nej cov Hmoob no. Kuv hais rau koj na, koj pom kuv qhov video no, Yig os, koj tshooj YouTube no ne, koj sau tuaj li no, kuv tsis ua cas koj tab sis kuv hais rau koj tias nej twb yog cov txawj ntse na, nej twb yog cov nyob teb chaws Amelikas vam meej na, teb chaws Amelikas yeej zoo kawg nkaus, thaj yeeb kawg nkaus, luag ntseeg Vajtswv coob kawg nkaus na. Kuv hais rau koj paub os, tsim nyog nej los qhia peb lawm na, tsis yog tsim nyog nej los thuam peb na. Lub teb chaws Amelikas tias koj lub vam meej tshaj plaws, txhua leej txhua tug ntshaw mus nyob teb chaws Amelikas na. Tsis muaj ib tug Hmoob uas nyob teb chaws Amelikas tias yuav ntshaw los nyob Nyab Laj, ntshaw nyob teb chaws Los Tsuas li ub li no na. Kuv hais rau koj na, koj pom kuv zaj no na, tsim nyog nej los qhia peb na. Kuv tsis thuam nej, kuv hais tsawg tsawg xwb na. Tab kuv hais rau nej tias txij hnub no nej tsis los thuam leej twg na, kuv hais rau nej paub. Nej pom neeg npab neeg vwm nram tej ces nej thuam kuv tsis nrog nej paub na. Tus saum no na, cov vaib lug, tus Hmoob Nyab Laj no na, ces nws yuav ua movie, nws yuav nrhiav nyiaj nws tsis nrhiav nws, nws tsis ua nws, nyob sau tuaj thuam li ub li no. Kuv hais rau koj tias kuv tsis txaus siab rau koj na, tus uas lub suab kho siab no na. Koj yuav nrhiav nyiaj saum YouTube ces koj ua koj xwb los mas, koj yuav thuam peb dab tsi? Yog nej tsis sau ntawv tuaj thuam ces kuv yeej tsis ua qhov video no hais nej thiab. Tab sis nej thuam lawm, yog tias tsis hais ces nej hais tias peb yuav npab yuav vwm thiab, peb tsis muaj cuab kav hais ib los rau nej li thiab no ces kuv thiaj hais na cov phooj ywg na. Nej sim xav saib mas, puas tsim nyog thuam mas cov kwv tij. Luag yuav mus ntseeg luag qhov kev cai twg los luag yeej muaj hauv paus hauv ntsis, luag yeej muaj tus coj na, tsis yog peb lam tau lam ntseeg na. Tus saum no lub saum no los kuj cem tib yam thiab. Cov Hmoob ntseeg no yuav vwm na, cov xib hwb los phim thiab. Kuv hais rau nej tias peb tsis yog vwm na, nej yog cov vwm ntag na. Nej thiaj li muaj sij hawm vwm, nej raug tus dab vwm uas saum no nej thiaj niaj hnub sau ntawv mus cem mus thuam lwm tus xwb. Nej muaj lub sij hawm uas mus cem mus thuam lwm tus ces nej rau siab mus ua teb xwb ces txaus nej noj lawm na, tsis tas nej yuav tuaj thuam tuaj tsawm peb saum YouTube no. Kuv hais li no rau nej xwb os. Saum no tsis yog luag tsim lub YouTube no, tsis yog tsim rau los peb sib cav sib ceg, tsis yog tsim los rau peb ua tej yam phem phem na. Luag tsim los rau peb ua phooj ywg, peb sib paub sib hlub sib pab xwb na, kom peb sib cuag tau yooj yim xwb na, tsis yog peb tsim los ua ib qho kev lom zem lossis ua plaub ua ntug na. Kuv hais rau nej paub, tus twg txawj siv YouTube ces li siv, yog tsis txawj siv YouTube tsam ib ntsis ces nws ho mag hab na. Lub no Xa Zaj A, kuv tsis paub nws nyob twg na, tab sis tias Hmoob Nyab Laj ruam taub hau loj. Yog lawm, peb yeej ruam tiag, tab sis mas nyias muaj nyias ib qho kev ntseeg na. Koj yuav ntseeg qhov twg los kuv tsis khev txog koj na, tus phooj ywg na. Hais rau koj, Xa Zaj A, koj yuav ua dab tsi koj ua koj na, tsis tas koj yuav thuam peb lawm na. Ib txhia tseem sau tuaj hais tias peb nyim vwm li ub li no, ua movie li ub li no. Kuv hais rau nej tias peb tsis vwm, movie peb yeej txawj ua thiab, tab sis tej qho no yog tej yam uas no kuv muab tso rau no xwb, nej tsis pom zoo los kuv ua tib zoo hais xwb los mas. Tsis tas nej yuav saib saib tag nej yuav sau ntawv tuaj thuam li ub li no los mas. No na, peb twb pom qhov kuv tso rau peb saib tag no lawm. Cov phooj ywg no na, lawv nyiam thuam lwm tus, nyiam thuam li ub li no na. Kuv hais rau nej tias kuv yog ib tug neeg kuv tsis nyiam thuam lwm tus, lwm tus txawm yuav ua video zoo hab tsis zoo los kuv tsis thuam na. Thiab lawv thov kev pab ntawm kuv, lawv sau ntawv tuaj tias kuv pab koj lawm koj pab kuv, kuv zoo siab pab na. Kuv yeej pab txhua leej txhua tus li. Tab sis yog lawv sau ntawv tuaj rau kuv tshooj YouTube kom kuv pab ces kuv mus saib lawv cov video ces kuv mus pab lawv xwb na. Kuv tsis tau thuam leej twg hab. Yog li ntawd peb pom kuv qhov video no lawm, peb ho zam txim ntau rau kuv thiab na. Kuv muab hais li no rau nej xwb. Nej pom hais tias peb ua txhaum qhov twg qhov twg tsis yog, nej yeej meem hais li, nej kuj txwv hais. Tab sis nej twb tsis noog hauv paus hauv ntsis li na. Tias koj nyob qhov twg kuv nyob qhov twg, ib li mus cem mus thuam lwm tus li ub li no, hais tias nej mas yuav npab yuav vwm li ub li no na. Kuv hais rau nej tias nej thiaj yog cov npab cov vwm na. Nej puas paub? Kuv no na, kuv txhua yam kuv yeej paub thiab, kuv tsis yog npab tsis yog vwm na. Kuv ntseeg Vajtswv ntseeg Tswv Yexus tau muaj rau xya lub xyoo no thiab xwb na. Kuv kuj yog ib tug tib neeg ua Vajtswv hauj lwm thiab na. Yog leej twg tsis txaus siab thiab txawm hais tias cov ntseeg los nej hais tias peb ntseeg txawv li ub li no, kuv tsis khem txog nej na. Kuv tsuas paub tias kuv ntseeg Vajtswv xwb na. Kuv pom ntau ib txhia na, twb mob mob yuav tuag na, tab sis mas nws tsev neeg tseem tsis tseev tus ntawd mus ntseeg Vajtswv thiab na. Yog li no ces peb kuj tsis ncaj ncees cov tib neeg zoo li no na. Koj tus kwv tij no nws twb mob yuav tuag, koj tseem tsis cia nws mus ntseeg Vajtswv. Nws mus ntseeg Vajtswv xwb ua li cas rau koj? Kuv hais rau nej tias yog nej xwb os. Kuv mas yog kuv yuav tuag es kuv mus ntseeg Vajtswv, leej twg tseem txwv kuv hab mas tus ntawd tsis muaj chaw dhia ntawm kuv lub tsev mus na, kuv hais rau nej paub os. Nim no kev thaj yeeb lawm, tiam 21 no lawm, tsis zoo li yav tag es peb ruaj ruaj lawm na. Txhua leej txhua tus yeej ntse lawm os. Kuv hais rau nej paub os. Nej xav hais tias peb ruaj, peb tsis zoo li nej xav na, peb yeej muaj peb qhov kev ntseeg ruaj ruaj hauv peb lub siab lawm, peb yeej muaj Vajtswv lawm, peb tsis zoo li nej xav. Nej ntseeg dab hab ntseeg Vajtswv los kuv tsis khem hab tsis thuam nej na. Kuv yog ib tug uas tawm ntawm kev dab los thiab xwb, kuv kuj tsis thuam nej na. Tab sis leej twg yuav nyiam ntseeg phab twg los ntseeg xwb, leej twg yuav nyiam teev tiam sab twg los nyob ntawm nyias tus kheej xwb na, peb tsis muaj cai txwv txiav na. Kuv hais rau peb cov kwv tij Hmoob os, peb ib txhia peb nyiam txiav peb tej tub nyab los peb tej niam txiv pog yawg, peb tsis kheev lawv mus ntseeg. Qhov no peb yog ib qho txhaum loj tshaj plaws na. Lwm hnub nej pom, nej mus tom ntuj tawg ces nej yuav pom qhov no xwb los mas, nej paub tias nej txhaum hab tsis txhaum ces nej yeej yuav paub xwb los mas. Es ua tsaug ntau, kuv hais li no xwb na, peb mam sib ntsib dua. Es nej comment ntau dhau rau kuv hab saib tsis taus cov ntseeg, ces kuv thiaj hais xwb. Yog nej tseem hais ntau tuaj thiab, kuv yuav hais thiab na, kuv tsis tau tso tseg na. Hais rau nej paub os, leej twg muaj peev xwm hab thuam peb cov ntseeg, yog tias thuam tsawg ces kuv tsis hais, tab sis mas muab thuam ntau dhau lawm na, mas kuv thiaj hais na. Yog tias tsis muaj ib tug sawv los hais li ces nej yuav hais tias peb cov ntseeg no yog cov ruam tiag, hab peb ua tsis tau dab tsi, peb tsuas lam ua kev lom zem xwb, peb tsis yog ua kev lom zem os. Kuv hais rau nej tias peb txoj kev ntseeg no nej muaj tseeb tiag, peb mus ntseeg peb tsis yog ua kev lom zem li nej ua, peb tsis yog mus ua phem ua qias li nej xav na. Kuv hais rau nej na, nej pom kiag ntawm nej ob lub qhov muag hais tias peb ua phem lawm nej mam li hais na. Ho nyob nyob nej yig tias peb mus ntseeg li no peb yog cov mus ua phem ua qias mus muab luag yuam li ub li no, kuv hais rau nej, nej tseg kiag os. Qhov no peb tsis tau ua li ntawd na. Nej hais los nej kuj txwv hais xwb, tab sis mas kuv tus tib neeg hais li ntawd ces kuv tias nej yog cov uas ruam tsis paub tab tsis paub cai nej thiaj hais xwb na, luag tus ntse ntse luag tsis hais li nej hais os. Kev cai thaj yeeb lawm na, hais rau nej paub na. Yog li ntawd kuv ntsib nej li no xwb na, peb mam sib ntsib dua rau lwm daim video na. Tsaug ntau.